Khorang tisai tonglaibo khunju kaijakliya hapang. Tini December 2 salmario BJP IPFT kwthajak hapangni IPFT bodol kholao ongkhorwi memorandum rwmani bisingtwi Biswajitni nukhungo rang 25 lakh, nukhungo sebok khoroksa, bui bwtharnairokno romwi kwrak majra rwnani nangnai sanmung twiwi Dosda RD block tei Anando Bazar PS o Kanchanpur division ni IPFT party memorandum yapharwi rwlaikha. Memorandum yaphar rwmano twi IPFT bodolni adongrok sakha. Khakchangwi ma tongo, hwnkhe tini o chwng ro Anando PS o keha memorandum rini phailaio. Abo memorandum rimo khe bodei se, thangnaima 21 November o chini ro Kanchanpur division ni Nagorik Suraksha Moncho bai hwnkhe Mizo Convention hiye je borok strike khemoni somoio, 21 o khe chini NH 8 route Assam Agartala route block khiye, aron somoio chini thwi thangha, ebong chini Biswajit Debbarma fireman bongno jebabe khe buthaimo chwng video ro phano chwng kaham khe nuk tongo, jehetu bongno borok mnusuno buthaimo jat ya khe, jemon posu rokno buthaimo dikhe buthaiyakmon bo panda o khe. Buini bo panda o chwng betha khe gothekya condemn khlaio, abo dikhe Mizo Convention akhe Nagorik Suraksha Moncho. Borok abo dikhe andolon khemon bisingtwi sadharon borok rokno pho, emonki chini fireman Biswajit Debbarma no buthaimo borok mnusuno buthaimo dikhe ma tongya khe chwng joto kha nanglaiye. Tini o sudu chwng ro mungthakya sara Tripura o IPFT Central Committee bai khe ringyamo dikhe joto block o no akhe joto PS o waiksa bai kheno chwng tini o ridi kheno rilai tongo. Abo dikhe chini ro Kanchanpur division ni bisingo pho tabo chwng ro Anando Bazar PS o rilai phaio. Chini logi o tongo chini division committee ni working president Bromnang Udaram Reang, IMWU ni division bibagiyo committee ni secretary Bromnang Jayanta Kumar Reang, akhe tre onchol ni joto leaders rok khe division ni member rok tongpaio. Aini mung khe Bijoy Reang, MCC Central Committee ni member. Khe number one demand o khe bodei se joto abo 21 o Biswajit Debbarma no mthoi thingyo incident khe thingyo related tongnaima je duskritikari ba je oporadi wng tongnai, abo oporadi rokno dai dui doye arrest kheni wngthong. Ring singkhe aboni logio Biswajit Debbarma jehetu bini fireman khe tongmani ba bung government servant khe tongmani bisingo, bini nokhungo bung thwipaimani poro bini nokhungno ek nagare khotipuron phano himwi hakhe financial assistance bo panda o 25 lakhs rini wngthok government rok, hakhe aboni loge loge o government job bini family no rini wngthok himma ma. Aro hai singkhe second number point o khe chini tongo, chwng jotono si tongo TTAADC area je twi biyakmo pandemic ni somoio khe chwng election wngmaya wngthaha, abo dikhe 17 May ni simi meyat paiye 6 month governor ni yak o sok thaha, ebong 6 month governor ni yak o twiye chini administrator governor ni singkhe songye GK rok no song timo. Tini 6 month par wng paimani poro uchik tre 6 month extend wngha. Khe chwng si tongo, aboni election wngmani jora o wngmaya, mami hwnkhe corona virus pandemic ni somoio wngthang bai wngrwkmaya. Bo se arpho tini o chwng chini state ni situation o motamuti bo pandemic ni situation ba corona virus ni situation aswk hamya wngya, abo dikheno chini slai tre jonosongkha bangther chini Bihar rok phano chwng nuk tongo election wng pai thangha, abo dikhe ta bwskang ni somoio uchiha wngphinai chini Assam ni Bodoland ba Bodo Territorial Council borokni election phano wngnai khe wng tongmani panda o khe dai di doye chini bo ADC election no conduct khe man panda o khe Election Commission ni thingyo chwng sanyo. Akhe abo dikheno chwng si tongma dei daiphri doye abo general election TTAADC no doye khe wngthong himma ma bo kenwi ma demand no twiye chwng tini o memorandum submit khlai ha through PS ni singkhiye Honorable Chief Minister ni thingyo sori men panda o khe. Copy. Acha, nini pod le tma pod o tong? Ang khe member of Central Committee IPFT ni, mung khe Bijoy Reang. Kanchanpur sub division IPFT bai khe Dosda RD block BDO saheb ni thingyo chwng chini CM ni thangyo je deputation khaima sara rajyo o. Tini o chwng boro chwng joto phailaiyano chwng mari lai phaio. Karon hinkhe bose lai thangnai 21 tarikh o jebhabe shanti shrinkhola andolon khaimani je kunu political phongtho, jatigoto phongtho, je jat pho khemaimani je songbidhan ni bisingo tongma dino joto khelaimai, kintu aboni bisingo keha je andolon khemo chaya wngthangmani karon baino borok thwi thang wngha je Biswajit Debbarma thwima, abono chwng jahate bini poribaro khotipuron 25 lakh khe riyanimani dabi tongo, aboni bini poribaro keha chakri riyanimani chini dabi tongo. Ebong jate bodi khetre gotona je sorkarni songbidhanni ainno twi je kunu songothon ba je kunu organization khe phano Bharatni songbidhanno naiye kheni wngthok aboni norok chwng sao. Ebong chini ADC unnayonni sartheo Bihar ebong Mizoram, Assam rok pho election chole tongo jebo COVID-19 ni somoyo phano. Kintu are pho chini Tripura o jebo ADC no je election wngya wng tongmo, abono phano chwng election khe anai ma hiye chwng dabi kheo, are bono chini apatti ebong chini abda, dabi. Aswk sal kolok romwi Tipra haste mariwi khorang sokomlai tongo, justice sanwi tongo. Haiphano BJP IPFT kwthajak nukhung khungsani hapang siring siring mungsa saya. Tini nukhungni ari bakhogwi IPFT kholao ongkhorkha, khorang tisakha. Bwswk jora twi Biswajit Debbarma justice mano swngmung achai tongo lukurokni khugo khugo.